ti togselo ti togselo io ti amco io tieni la foto stai facendo il video io tieni oh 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 guarda che si muove BABBONETTALE guarda che si muove guarda che si muove tu stai vero guarda che si muove non è sbagliato ma devi andare Non si è mai visto una cosa del genere Uè Vittorjanovic Ma che sei la forf? Valerio metto tu capella buona E dai non hai capito Ma che cosa è lui? Mi tocciono la f***a